Dans la continuité de nos séries de vidéos, à savoir écrire des mots appartenant aux langues bantoues avec l'écriture mandombé, aujourd'hui nous allons parler de la langue swahili. Dans un premier temps, ce qu'il faut savoir, c'est que les swahilophones appellent eux-mêmes leur langue Kiswahili. Le préfixe ki est utilisé pour nommer la plupart des langues bantoues. Étymologiquement, le terme swahili vient de l'arabe sawahil, qui signifie côte ou rivage. Ainsi, Kiswahili signifie littéralement la langue des côtes. Le swahili appartient à la famille des langues bantoues. En effet, la structure grammaticale et le vocabulaire de base du swahili provient des langues bantoues. Le swahili est l'une des langues les plus parlées en Afrique. Elle est notamment parlée en Tanzanie, au Kenya, en Ouganda, en République démocratique du Congo et aussi au Rwanda. J'ai sélectionné quelques mots swahili sur lesquels nous allons donner leur signification et surtout nous allons voir comment les écrire en mandombé. Commençons donc par le premier mot qui est le mot jambo. Le mot jambo est une salutation générale. Voici comment on l'écrit en mandombé. Donc sur la partie de gauche, vous pouvez voir le son ja. Et sur la partie de droite, vous voyez le son mbo. Lorsqu'on assemble ces deux sons, nous obtenons le mot jambo. Nous avons également le mot nzuri, qui signifie bien. En mandombé, nzuri s'écrit. Aussi, nous avons le mot asante pour dire merci. En mandombé, cela s'écrit. Donc, un exemple d'une phrase contenant le mot asante est Asante suna kwa msaada wako. Cette phrase signifie merci pour ton aide. Après, nous avons les mots tels que maji, qui signifie eau, chakula, qui signifie nourriture, nyumba, qui signifie maison, shule, qui signifie école, safari, qui signifie voyage, mbingu, qui signifie ciel, nyota, qui signifie étoile, mwezi, qui signifie lune, mvua, qui signifie pluie, et enfin udongo, qui signifie terre ou bien sol. Nous avons aussi quelques verbes de base, tels que kula, pour dire manger, kuniwa, pour dire boire, kulala, pour dire dormir. Kulala, c'est un verbe qui est pratiquement existant dans toutes les langues bantoues. Et ça signifie exactement la même chose, dormir. Kuja, venir. Kwenda, qui est aussi très commun dans toutes les langues bantoues, qui signifie aller ou bien partir. Kupenda, aimer. Kusema, dire. Kufanya, qui signifie faire. Kusoma, qui veut dire étudier ou bien lire. Et kucheza, pour dire jouer. Enfin, j'ai également sélectionné quelques mots pour dénominer les animaux. Simba, qui est l'appellation du lion. Tembo, pour appeler l'éléphant. Nyoka, qui sert à décrire le serpent. Mbwa, pour le chien. Samaki, pour le poisson. Fisi, pour la hyène. Kima, pour le singe. Et enfin, ngombe, pour la vache.
En ce qui concerne les animaux, je pense que pour la plupart des personnes qui parlent une langue bantoue, comme par exemple le Lingala, le Kikongo, le Chiluba, ou encore les langues du Zimbabwe, de la Namibie, de l'Afrique du Sud, de la Zambie, du Botswana, je pense qu'il y a pas mal de similitudes, notamment pour dire lion par exemple. Je pense que Simba c'est très commun dans la plupart des langues bantoues. Pareil pour dire cook, le poulet, je pense que ça doit être assez commun aussi. Nyoka, n'en parlons même pas, je pense que c'est quasiment pareil dans toutes les langues bantoues, pour dire le serpent. Mbwa, c'est sans doute le mot qui est resté le plus marquant dans les langues bantoues pour appeler le chien. Et ensuite, la vache également, ngombe pour dire la vache, qui est très très courant dans les langues bantoues. Voilà. Merci, c'est tout pour aujourd'hui. Je vous invite à liker la vidéo et à vous abonner pour ne pas rater les prochaines vidéos.